sale jwalo la ka fuwa ditaba tse ntsa hore ka mono mosebetsi ha o so o le teng wo e le taelo wa go tswela pele ka mo mosebetsi o sala o tratellwa malapa o re ska ba ka iphumana re etsa letho le ka hleka le mosebetsi o ka mo ke teketse ka tsela tsotlhe go ikobele molao mme ile taba e hlakileng eno e ke ka iputse ile taba e nepaetseng ka tsela yo ditaba tshwantse di tshwara ka teng ka ga motse ha taba se di jwa ka hona ka la ka dumelana mona hore ke malapa na le teng mo re ngole lengolo le yang Maseru City Council mo e le hore re kopa thuso e potlakileng ya hore mohlomong ha ba e ka gona e ke kena dipakeng ka mo no lengolo le ka mo no mme re ntse re lebeletse karabo taba tsa mmuso a sentho tso ka dinkang hore ha o fana ka ntho a tsenana o tla fumana karabo ka hona re ntse re lebeletse karabo se bopeo se re le mona ka sona ke o tla fana ka feedback ya hore na re qetetse entse wa mmao lengolo le ile bomme le bonta re lebeletse karabo mme ya ba ha karabo ntse re emetse morena a bona o lakatsa hore rete ke tlo fana karabo yo lo ho tla re fa ditaelo tsa hore na o lebeletse go tloha mona go ya re sebetse jwang le gona ke tle re tsebo ba le sebopeo sa hore na go tloha na tsenana go ya pele taba ye go bana se tabeng nyanyana ke tabe go ke utlwa re tshwarang jwang batho ba meileng te le hopolo hore ka leong ya diphutho tsena ka fela tsona ha ntse re kopana ka mokamishoneng ke ne re le 50 a metso e mmedi empa ke tetse neng e ba 30 a metso e tsheletseng qetellong tjena batho ba ameileng go mabitso a bona a hlahang lengolong leo le tlileng ke le shumele metso e o mo e lowe taba ena ke taba se tabeng nyanyana ka hona e tla go gona se re tlamea wale go tloga tsena re itshwetsa bona taba tsa lotla re di sebetsang jwang ka molao e seng ka eng kapa eng because nna ke dimela dipuisanong tsa molao fela e le gore ke yona ntho e re bokantseng ka jeno go mmele montate ke a leboga ha ke tseba ha ba rwa le ntho e bang ke sile ke matle a mpofu ke gona ke la ha ke sa tshola ka e ka ba dila la shwa ka mo la le tadiso ke e mongwe wa batho ba go tsena ga go le mishwa jale ha ke tsebe na ile le bitsola le tadiso lona le la sa mo ba phutshong yena e ka nka re ne le teng pele ga re le siko jale ke yona ntho ne ke batla go tseba bona mohlomong le bitsola le tadiso ya sama tsomano fela ke utlwa ke ra le tlotla le diphutho tse di mo kwa nna ne ke le siko le yena o na le siko empa he yena ka dino ke la ka fumana molaetsa ka bua ka ba yena a ntse a ikarabella ka mona empa e le go jale la ya pela mosebetsi wa hae ya kwa ka mona ke nagana gore ga ke arabe empa ke araba ka go diphuteng ga ntse o kopana ka moo go ntse go ngwalwa mabitso a batho ba teng diphuteng tse jwang mme ga e baneneng go na le bo emedi e bang o bo ntse jwang o bo gometse ka moo gore bo ntse jwang bo fana ka diso la gago e tla hlaga empa neng ga ba ne bo le seo ke la hlaga gobane ke bontshitse gore diphuteng moo neng mabitso a la ba 52 neng a ba 36 hana tjenana morago tjena lengolo le re beile moo ke mabitso a 11 ka ke tseba ha ba ya hlaga mohlomong le tla hlaga ha o se ka kopa ka o se ka mona rona tumelo yona o tlo shebana o tshao tsholana ya le bona so ka bokutshwanyana ditaba tsena ke ntse ke pheta hape ke di tshwana ka mokgohlokolosi haholo go latela hore re tsebile ebile re bone re ipile ka tsela tsa rona ba bang ba rona gore ka moo bontate bao ba banna bao ba ntseng ba sebetsa ka moo ba ntwe dipuo tsa bona ka hanong ha di monate ka hona ke mona moreng ke ipiletsa gore taba e se ba ka isa moo ma ba batlang gore ba re ise hona teng ke tsitalle molaong fela ko ona e le gore ke batla go sebetsa ka ona fela e seng ditaba tseno tsa go kenya monwana ka mahlong
ke a leboha nna ke eme bapalesa sekgaba o wela ka phoso ka mane ka tlase ka mana njena ho tloha qalong ha e sale ntse tsala re ntse re ba teng ka ke mawa mona fela mo ne ke sa jole ntse mpang empha kgwao ke ya hore na ha o so hlaha mabitso a 11 empa re le bangata ha kana na ho so ho etsahala ba ho e se ka empha kgwao hore na a na 11 a sa kae ba re bangata le rona ka mo re wela yena ntweng ye ke maikutlo a hae boipotso ba hae e le bona e le go ka botsena bomme bontate ntho na e hlakile la e bona na ya feta ha e ba mohlomong go qailwe ka bana ba 11 ke gona go ntse o tlwa ka photlo ka moo ke kopana se ka ba la galeya ka moo se ka ba la galela re ai gona ntho ena re puteng brao go qailwe ka mane la phomola taba ye iri re qaile mo la tle re bona ba tla etsa ha re bone go bana re ba qetile jole re pota mission e hlakile tabeng e re go taba yo e ntse tla go ke mana mo giseng re tlo tswa mona re ipile gona re etsang jwang because ke ba taba e nna ye molaong hantle mme ga tsana mokgwa wa o tlamela motho go fe o ya di agenteng go bona fela solution e le re thusa gobane ya bona la ena ya dipuisano ga di soka di fela empa mosebetsi o sontse o etsa ka manane gobane ntho e kgolo e ke hlokomedisa le tsona ha ba bomme le bona ntho le bone mona ba ntse ba kenya dipalo tseo teng e tlo tla ya malapa a 80 ke a ba di leseng dipalo tseo mo tseleng ya setšhaba ke tlo la ikena ka tsela ya setšhaba mo ke tlo malapa a 80 malapa ao ke bone a tlo sitwa fita mahao a ka nqane ho mona mo ntse o tlo ha tlo tla ho etsa ha o tlo tla ho go tla ka tela bana ba ka thoko but tsela eno ya setšhaba e tlo tla ya ame ke bone se tlo tla ya ame go tswa bona batho ba ta fita ma bona jwa ke hlokometse taba ena ke tsa ba lebo jwale le ha kae ka taba tsa molao le ha kae ka taba tsa molao ha re le mo sentse re nkile lebo la pele ha re le la hore re sebetsa tsela tsona ka method ena ba itseng ha gai dula mane a ba se re bokana fela bana ba butsha re tlo e kala mo re mona e be re tsena ka iso a mo bona ka ipua ke le batho ba anehileng go bona wale go ba mona ba re a jwa mo councilor wa ka o ngolo se le taba tsena ba ditse okay ha yo ka bona ka hayo jwale ha lo re twese kapa ha mission o sontse o sebetsa tje e le go ka nna takatelwa lona ntse le nkile mohato wa pele o sontse o se la phela bo takate o sontse o tswela pele la ha o tloa mona o tloa o tlo hlaya ka mona o tla mana ntho re bua mona e shejwa bona ba re mbeng ba mission ba ka ke manga ba fiteng mo se le ngolo le teng mo le re ba so le mo ke hantle o yanda o yanda bana batho ba ha ba ya fela ka mo gona ntho ba di mo ke ma ke le ngolo le ba le ngotse ke ma ke kopa so le mo ke tla yena go bana ke batlile le mapolese mona na le ngolo jwa go bana ke batlile o yanda fela na gona le dipampiri tse ba tsamaisang mo ntse ba tsamaya teng ha ke tsebe letho bane nna ke le motho le ba ba re eleditse go se ba ba itumana gona le motho ya ameang ditabeng tseo sa ka moo a ntse a kopana le batho ba go bane e tla etsa tsholo ya mola ya tsholo ya mama bana le tokomane ba dumela e ba botsupisitse e ba ntsenga ba reng ke ha rona mo le ha ileng tokomane ya rona ke ha re so di bone re bona batho ke bana ba ntseng ba sebetsa mane fela re bona batho bala ba sebetsa mohlwe mona ntho ba bang e sa e bang ba e tshire mo e re sa e tsebeng go bana go ya go bona mo re ithutile go ha o ya go bona o lo kopana le difalla ha re kile nna ga ba le diphuthelo tse ngata le mission tsa rona matsohong
Ee. ga gona tokomane ba kileng ba re bontsha yona e jalo Ee. e supang gore mono mo re teng ke ga bona Ee. ga e yo ntate Oho. gobane ntate ke gopola gape-gape gore go na le puso e neng e trai ka nako yona eo e ne re le bangata gagolo ka moo e neng e batla gore ba re bontshe lisi ya bona ya ka moo nna ke gopole ge bana ba sena yona ke gopole ge e bona ka nako e nngwe ka nako gona nako e ne re le bangata gagolo go na le bontate ba bagolo ba netlile ba botsa dipotso ka mono ba botsa gore na lisi kae ya lona ya setsha sena jalo ka gala ka setsha sa kereke se tloa godimo mane thabeng ebile se lo dikela ka mane go ne bona le mme a na le mogolo mona le mosou tjena ntse a re nna ebile ke nna ke fileng batho masimo a heso e leng gore le a ntate wa ka ana ke kgona rona go mashome a supileng a dilemo a re ka mono yena ke habo tswela ipotsa gona gao ka gola ka ba mokae ya banyaneneng gona beletse ko gona go tlotla go bua ka gore ditsha tse ke butseng go tsona a se ke tsa kereke ne le dipotso tse di botswa ka mono nako e ne nna ne ke le ka mono meeting wa pele ke a kgolwa mo ka mono Jalo bana go le tla kopana le pela di falla ga le kae ka mo. motho wa ha a le ntweng mo E ke mangane ping ke mission. ke bua ka banna ba sebetsang ka moo motho ha le ntweng ha o ngwana le matsholo E yana. wa mmona go motho ena o tshwetse moya wa kgalefo kapa wa mbona E yana. ka gona ha o le motho a hlapile o ke batla mosebetsi se jwalo ka tsona go tla Fele setšhaba ha se ka sa ikisa mo le tlo ba thiba ba. Kore setšhaba ha se ka thiba batho ba ntse ba sebetsa moo di tlo ba thiba ba gobane go utlwile ka e ka go ona le batho ba sentse ba tletse ntwa ka moo. ke mo gona re le mmona gore re eleditswe maobane re le mona ke magana a rona ke Ee. gore se ka ba ka iphumana re etsa letho ka moo re tla etsa batho ba o lata ba re kenya monwana ka mahlong ga ba arabela bane taba eo ka moo e tlo tla e senya moelelo wa ditaba tse neng tse di le matsong a morena wa rona le mmisong Ee. jwale tse soka di fella ba ntse re le dipuisano Ee. tse soka di fella tsa gona ka moo ka ditšhone moo bana ba batla gore ba patalwe di-session tsa rona mohlala setsha sa ka ba mpatla 17,000 nna Ee. wa utlwa ke tšhelete e kae Ke a utlwa. ntate le gore taba eo re ne ntse le dipuisano tsa rona ha ne le re le batla mokgwa wa gore le terate le sa rona sa kereke Ee. ha o bohlale gore re kopanye matsoho re thusanna re thusa bang re le bahai bana ka phisa le lona mona Ee. re thuse setsha sa rona se terate empa ha e bonagale ba batla go thusa ba batla tšhelete ka thutsana ke mo gona gona le tabeng e tsa di rena Ee fela vera se re batlisisa mission o nkile sebete kae kapa o hanwe ke mang hore ba tratele mo go la ha le mona o re che ke tla bona morena ke akgola morena o tla nka gabe lengolo leo le ntse ke mang le etsuwa ke bo mang le tikinetswe ke bo mang ya ba ha ba tla etsa qeto ya hore a go re tratele ke mang a ba isitse mona mo councilor go le mo councilor ka ne ke nagana go mohlomong le yena o tla ba teng go utlwena o a tseba ka taba tsena ka pahatse o se ba ke sena pa etseng mo e lo tla tsena o ya ndana ka bo tla tsena mo o ya ndana e wa ditšhelete tsona ke gela batho ba ka moo ka fela mo ke la di fumana ke gola nna o ile wa thunda di tshebiswa ka tsela tsona le di fumana ka pala di patetse batale ba ne ntse go se eh go bona ga patala jwa ha ka ta tšhelete ena ha e patalwa ke ya mang ho etsa la jwang ka yone setseng se leng hore ho thole le fele Daddy. ho thole le fele eng re le fe di karolo e re keneng ka ga yona ka ya misho oh le le gona ne go busa gore ha re ka ga misho ka ga mesho le bona ba re kene ka maoto a makae ka tša ebile nna e re tlhokofe mohlala ke ya bo ke mang a fileng mission se sa se mo ntate ka meeting mo nteng ke tla moji ke pampiri ne meeting o letse
jwale nda di tshwara di tlo patala o bana ba thuti ba ba motseng oho ke beng ba ntho ba o molletse yona o motseng mona le stempe sa bona ke se le stembe sa bona ke se ke ga o tseba halo gore na mission o fuwe setsha seo ke mammo o se fuwe ke morena kapa se o ya nda ya fola potso tse dingwe tse di botsang batho di tla ba thatafalla ka lebitso ke mogana taelo matsoso morena wa sebaka ko diphombolo ya nda tabena re ka le re sa isa moraonyana ke fa tabena ke nka lefa ya nda ke fihla ka go puso ka mona sentse le tabela se go fuma di mataelo le bithutong ba ka se ganya hona tje ke ganye twang 1970 ba ke na le tokomane ya ilatswe ke morena Seqobela ntse a tla ka 1970 le sa tshoga matsogo le bona taba tsona tsene tsa mmedi ya kereke go itlhile tabela ke taba ga o etsetse hore go la beke tse pedi tsa go feta ke le ngolo tla go morena wa Sehlooho wala ga ba ntse kwa gashi a bontsha go kira ke tla tratela go ka motlolo no fetileng mme ke le ka etsa melaetsa ka ga motho wa ka mo ga se setšhaba ga se tla tratela mme morena ga ona ile mo se go ska ba le sitiso ya eng kapo eng mo ile o tswa jo batho go ba ka ba go ane ba ile mme ga tlaka bontsha gashi le se ke la etsa le thwele go sane le tla fumana le nyedisitse taelo ya morena wa Sehlooho ya nda mme le tloele molao ha o thwe se ke la ba ka tshitiso se ka ba ka tshitiso empa ha e ba zela le dillo kapo dititlebo ha re go sebetsang ka tsela e nngwe e fapaneng ho ofising re tlo bona na re ka se ngolle masepala ke ya dipakeng re be re ngolle ena morena wa Sehlooho mohlomong re kopane le ena le setšhaba fela hobane ka twela e tlile e se entswe ya gola go thwile go twe tratela empa ne ntse re tseba le ka ga dipuisano mme ha ba ka ga bitswa tlhakore la bobedi le setšhaba ga mmogo le nna ga ke ga ka bitswa ka nete bone fela go tla lengolo le twe e jalo yo se thutlile wa tratelo motlolong mme tato wa morena wa Sehlooho e tlametse e hlomphuwe jwale ke a gola nna ke le ka ba ele ntse ke ba ile tsa le kolla ntse le ditse ke ntse ke ba ile tsa go ba mpe ba be pele unolo ba be le mamello go tabene tse bo sebetse ya hantle ke se iphumane e le hore ba fumana le ka ratlo tsa molao le hobane ba ntse ba bua ntse ba kgona ba ntse ba sebetsa ka molo wa go bisa ka tsela e seng monate empa bile ke ba bontsha ke ga tseba e nngwe ya dintho go ha o buiswa hampe neng ba ka nna ba go kholotswa fela go ketelle go ntse kholo ya molao mme ya ke le kwebele molao le se kena le batho ba mofuta o jwalo le batho le ba etse mosebetsi wa bona ba fuwe lengolo la go ba sebetse e le go lengolo le na le tlhago morena wa Sehlooho go jwalo jwale ke ra nna ke a gola ka tla ke re mongolle morena wa Sehlooho le setšhaba le kope kopano hobane le ke dumela hantle gore yena ene tlametse be ka motho o no ile tewa lengolo la ena motse o tla ba teng ba check ka mabaka o sekile ba teng go la romella motho wa hae wa tlang ofising ka gola le ka mora 12 o ne tsola kopana o se mme ka mora 12 so sena setšhaba se teng mono wa setšhaba se ile tabeng ya o se empa ka le kwa ngwa tabela ke beng so sena le motho le mongwe a teng ka moo jalo o tlo ba thusa jwang go tlona ba le tsena gobane ka go bona ke kwa bona ba se ba nkile dikgato tsa go bitsa gona ka le ba phutselatso ba nkile dikgato tsa go tla ka pela ofisi ya hao ka mane go sontse o sebetsa jwale ka nna ba sentse ba tshoga go le matlo a bona ka nna a heletswa jwalo kore go tlona jwale tse o tlo etsa jwang o le morena ke dumela hantle ntate go ntlo ya motho e heletswe kapo go etsa le taba e kang eno go tlhokala gato tse matla tsa molao anda mme ke dumela hantle ke teto ya lekgotla e ka ga ntlo ya motho e heletswe gona re le barena re bakgotla a tlhopho e seng a boatlhodi anda mme jwale ga se re re ntlo ya motho e diele go tlabe se re ahlola ka gona re ke a gola ntlo tsa bona ke tsa dielwa ke ntho e ka kae I can guarantee that go ntlo ya bona ke ya ba dielwa kapo ga e tsala wena o sentse o tratela gona bothata ke ntho e ka tloang ga fela e le gore makgotla ka fumana ke reke e le molato batla ntse ke bontsha ke ga sepila re ka ga makgotleng ga ke re buele morena Sehlooho gae anda le se fumane jwale le makgotleng mohlomong go na le ntho tse ditlha tse ba di bua kwano tse le gore ga a awe ka tsone jwale mme ka mora mono ke a gola se tla ba go tataisana gona go bua makgotleng jwang go die tabena e fela
oh yanda ee ntate ba ka gola nna ntse ke batlisisa ke ba ke taba tse di jalefa ha ntse ke batlisisa gona gante go itsala ba ke ke na ditokomane ha na ditokomane ke gola ga go ditshisa tse taba tsa bona fa o mpontsha wa tshi ka ora to wantse le paitsi ke go bua ka S10 lo bua ka yona ke gola le nna ke ke bo ya ka yona le ya lo re ke ne ke go tweeting ba ke ne ke botsa ba potiela go ntate ba potiela ana potiela ka ona ka mo uno potiela mo ipatlisitse le ntate ba go tshwere tokomane ntate ba potiela la e betsa ka nnete ga ntse ke supi le ke be ke tsa mosebetsi wa ka ha ona bothata ntate ke a gola ntho e tlhokagalang ga jwale ke gore le ile ke dumela hantle gore taba ena ke re ke ha e bona dipuisano di sokodisa e tla ya komiting ya kabo le kabo ya mobu wa masepala gore e be yona e kenang dipakeng ke a gola mokhansela o bula ka ba teng tulong e le nngwe ha ba ke fose sa le ke ba teng ka go office tulo e le nngwe fela ke la ka e attenda ya taba tsa ka loreto ka moo mme tulong ena e le nngwe na santsa bontsha gore setšhaba ka se fositse se tle se thusana le kereke gore go lefuwe mo batla ba kene ka basasaje mme jole ke a gola gore o tlo keteletse go motlholo ke ne ka ga sesasaka tlametse o mpontshe tokomane e tlang go kodisa gore e ne ka ga sesasaka ko la ho ja le ke batla go bua ka ena ya lefa ka ga ofisi ka mo ha wa fumana hona loreto e fuwe o tloa kae ho ya kae maoto a makae hobane dipalo tsona ke a tseba gore ka nna ba di teng loreto ha e fuwa setsha e fuwe khala haholo ke go ile mo tse 120 tse fitileng mme magane le go ke a gola nka kgona go fumana trace 120 years ago le se go ba tsene di tshuwa tsa mobu ga o fuwa kereke e ne batho ba ka se tla shuja fela go tsisi mme ke a go tokomane bileng e kile ka e fumana ka poka e bona ke ona tse ke amogela sekolo 1970 ba di ona ha e buka dipalo pa ha e buka dipalo ke re na le se sa ka e ka empa se sa seno bothutung ba ka se sa khutle ne se tle bo mpaola kwa mme se le sa khutse go gena ke makwana se fuwe ka le motse ntse bona ga se khutisa ka teng ba bona ga tshara go se tsoka sena sebaka mme sa khutse go borena ke pele masepala ka ba teng ka tabeng tsa mobu mobu ke ra bela magana ka kotlo ka nako e jwale ke a gola tse dingwe dintho go fumana ntse go rutwa go ka ga le nna o tsoga ke motho mo tsa ntse go rutwa tse dintse le ntho ke ntse ithuta tsona ga o ntse ke na ka go ofisi mme ha o ja lefa o so tlata ba tse ka ntse o so batla ka tsela tsotlhe tsa gona o ka tseba information e ka tsebang ka tsela e jwang ka nnete ke a le bongwe wena taba ke tseno jwale lona le ka rile ho etsa jwang gobane ke utlwa ka ehlile le lona ntse le tjho jwalo gore le tlo tataisana ho ya ditabeng tsa molao masepala yena se ile kana ya go yena o tla ho ya masepala morena yo ka gona re nna ka basiko mamolo ngolong le le tswa tso aka re ba le lona ya bobedi ge a fokola aka le motho ke teng bathong ba nna ke fela tsela eo re tsebiswang dintho ka ke yona e tsang re be siko tjenana fumana re lo file gobane re na le morena wa rona ka mane a tlasa morena tao eo re na le ntho e buelang gole ka mane e hweletsang motse ka ofela eo jwale ha ile ka utlwa ne ke le haufi ha ntate Ntaba a ntse a bua le morena eo wa rona ka mane a bua le morena tao jwale bothata le go fela na ke morena o feng bobeding ba bona ya etsang phatlalatso ne sa ka ena bana motho ena phatlalatsang ka moo wa batlo be le motho a ikarabellang eo jwale ke ile ka fumana tshi e le ntho e duba ka hona ke ne ke eletsa morena taelo la di so tsebona tshona re bitseditse
we ha ke re fumane dintho ka tsela tse molaong o go ke ketsa kopa o go ba le lengolo leo la hao ntate lo no le goletswe ke morena Thabiso ka taelweni eo re se re phethile re tle re tswa ke na ditabeng ke a lebo ka gona le re tloela ke la go ba la ona ka thoko di bela ba fela go bona ka ofela go le ba le ba le tswa ka ofela o le tswa ka ofela ya go le wa di go ga wa sa tsini ka wa tsini o setse nna empa le nyone ena ke maoba ke bona ka ba hlano batho bana ba ke maoba ha ne ba le mona ha ba bona go se trate ba le batla kwa ba ba fitela ha masepala ga walla masepala ya go ya potso enda ke batho ba botsi go nang ka ga ha masepala le ya masepala re go itse maoba go la bula ke monna te ndaba ntsa bontsha hantle go emetse karabo ile wa bone kopang thuso e potlakile le ga le bona ke rabelang tabeng tsa mobu le ga hlaka walla bona ka telinyana le go ba le go bona go taba ena e sentseng ka taba e ntšhinye o tla o fosaetseng ke ga gashi go go balela go bona bampi ba le disanong pele go ka ketelwa taba tsa go tla ka teng empa batho bohle ba soka ba balwa lengolo leo ke tla le bana lengolo gona bothata ale ba yo ke tsatso ka yini wena moye motle wa Ma-Africa Radio Television mona mo ke leng hona teng ke Qwading ha Morena Taelo mo batho ba bokaneng teng ka palo ena ba bokaneng ka yona ba lla ka mission wa Loreto go o ba tagatellela ka hare bana le dilese mme o na le lengolo ke lena le tlotla le balo mona le Hlantha ba bosibu mo kana wa sehloho mo kana go ba netheko batho ba tlatse bana ba tena ba qolla batho ba di heaven of soul ke mo bana bana ke ba mana taelo o fuwe lengolo ke setiti ha tsebe le ntse mo le ntseng teng kwa jole ena o fuwa lengolo go tsebisa batho bana ba gago e le gore ena a bona gona batho ba tsebang ona ba qolotse batho bana ka tsela efeng ke bana ba ntseng mabitsana batho bana mona taelo ga re tsebe batho ba re tsebang ke bane le sa ntse re tsamatsena le bona dipuisano ke kopa ile re ba le lengolo lena ka pelenyana ke na bophelo bo botle haholo tsatsing le sempa ke tsitse fela hobane ke taba e hlokang ho se itshwele le ho ofisi ya morena wa sehloho Thausi morena wa sebaka Qwading tsebiso ya ho teratela sebaka sa parish ya Loreto RCM batla hloho se ka hodimo morena kereke ya Loreto e tla qala tshebeletso ya ho teratela sebaka sa kereke ka Moqebelo wa la 15 November 2025 hoseng ka lebaka lena morena hlokomisa setjhaba sa hao se ikgapetseng sebaka sa kereke ho se sitisi le ho kenana le tshebeletso ena ka ha setjhaba se sa phethahatse ditumelo tsa bona le kereke morena hlokomisa setjhaba se latelang Mapalesa Posa Ditabediau Malefu le Tebele Marapelang Pofane Mojakgomo Mofao ke Mofua Mafua Mangutsu Mofua ke mang ke Kgameledi Letele Molefe Malish Malefi Masalle
ha o ngolo majalla ke bala go tsumela e be ngotse Morupa Ndaba le tsie thaka le kwala qhobela sehlabo le kamako sehlabo morena ke tla lebella ho ba teng hwa hao sebeditsweng e ke lona lengolo le ntse le tsa go takatelo ka mono ntate Mafoko iya ntate le wanda ke wa me dile ka re wa tsa ke a ruta mo rena ka ke tai o e fu mme a le bona o fu ta ke kana wa sto mo rena mo wa go ya ka ma na tu mara ke ne ke fana ka bo di tin ka tsena di ko bane ke bona e ka una ba di 11 ke ne re tsamaya le neng re tsebisitswe ka go etswa lengolo le kgwaletseng ditaba tseno le seng le tloa go wena jale ke mo kgona re bang dikgeka re sa tsebe ga o fumane lengolo le be le qolotse mabitso a batho jalo ne le tlameya e be neng le nna faeleng tsa ka ke na le kopinyana eno e kgwaletsweng ya lengolo le tswang le o laelang empa jale ga re ntse re tla fela jalo ka batho tjenana re sa tse bona re etsa wang re a bitswa ga re bitswe ditsebiso ga di tsamaye hantle e tla ka re hana le ho tla ho wena morena empa ho seiwa le lobane ga re tsebe empa o tlo bona ntate na e dukisa jwang taba eno tjhe ke boeletsi bo o ka bonkang kapo wa botlwela gobane bophelo ke ntho e sa tsebeng motho na a tla tsamaya pele ke mang o ka tloa tsamaya ka lengolo leno ebe ne nna na bile a bitsitswe mane ke qolotswe ke ntse ke na le letho le nka ka le hlahisang ho pakela gore morena wa ka ula etsetswa lengolo tje ula ikgwaela le tswang thabo ga le bua ntate ke du thabi haholo le ha o ya ha ke du utlwa ka molomo ditaba ke tseno ba eso taba kgolo ke lengolo ke leng le re beileng kwa mme sa lo morao ke ne se re bese ke ntse re latetse methathi ne faetse ya busa lengolo ka masepala ka mo sebetse ka fao lo hana tjena ke kopa re ikeletse mo hana tje re tloa re dumellana jwang go bane taba e re tshwanetse go se renkile mothathi wa pele wa ho tla mona maoba kwa o bedi kona jwale step sa ba gago ke sefeng ho tswana tje go bane ha ra tlana ho ema fela ka mang ho ntse tswela pele ke ntse ke bonse ho tabe ke e boneng ka moo se ke pheta e tlotla e ama e public road hona la malapa e lengwe a tlo sitwa ke na maha ona fela ba sa ame ka mona ka mo tradition ka teng re sang jwang go tloa hona tje bana nna ho ya ka nna ke la ka tsa go beke na e tlang go bona le ntho e tsaetseng e fele hona ntho e tsaetseng bana ha o sena taba e tsahalang go ntse go itswela tla ka mana so ntse le malapa a sitwang ho kena hana tjena a teng mo a itse o kena mahaba ona ha ntse ba ha ba mohlomong ka ba le sietse gate nyana ba le sietse a teng malapa ana teng a sa ntse a sitwa ho kena mahao ka hona ke ne ke re ha re dumelana go bona tsena re etsang jwang e le re tloe moreneng mo taba tsa rona re le ditse morena a rona jwale ka re ditse mo e le go taba ye e le ke ditse e fedeletse ka tsela e nepahetseng mohlala se rentse lengolo le ileng phase 1 ka mane ka masego lengolo le tswa thaba bosiu le utlwile rona re le tjena a se kwa re kopana le morena wa thaba bosiu na la kopana le e ka nna ba ha tsebe taba tsena tsa lona tsena na ntsa di fuwa ka tsela e bang mohlomong a nka hore ka nna ba le batho ba sa ikobeleng ditaelo kapa molao re etsang jwang ho tswana tje re ngolang lengolo le re mmanta le belle thaba bosiu ka moifo o tla bo le thaba bosiu mo ka tataiso ya morena a rona e le go taba tse e be pitse maoto a mararo e tletse gore ha e lahla moelelo tseleng jwale e be re ba le bopaki ba hore dida masepala ga thaba bosiu ka tataiso ya morena a rona ka gona taba di re hlotse re ntse re kwallwa ka hare ka manene re tshweke dibitse jwale re amana ho e le go se ka iphumana ka nako nngwe re fetela pele fela monga rona
a sa tsebe taba tsa rona tse tloang ho rona e le hore nna ne nka eletsa hore re be le modifo re tla go kgetha monana lengolo le etswe o tla thaba bosiu isa lengolo le e leng hore re tla fumana data e shomang ha ona mona bona re re sebedise jwang ke lebetsi ba ka nna e tle ra nga step seno se yang pele ha re hlolehile ke taba tse tsa dipuisano ke be re le sure ka nnete re ntse tsohle tsene di ka qoba hore ho ska ba le taba e leno le mona taelwang tsa re ha la ka tsore re ka tla silafatsa seriti sa motho wa hae ka so ke morena tala tsana ha ke go nna ke phethile ntho le utse re phethe re se ka kena ke nana le ke yena tla mang le morena taxi o bontsha ba phan ba pheta le fela ba ntse ba ka ke tshotse nana ho bane ha ke hane le ha masepala le ka etso fela ntena e kgolo di ya matlo a batho ka polisi a se ntho e nyane e ka ya ka enkang re tlameha ena e le morena wa rona e seng rona re ngole lengolo re ka mo eleletsa rona a ngole lengolo a le ngole jwang hobane jwale ha e se tla ka ho rona e tlebe e sa nepahala re so ka ba re ngolwa mangolo rona wa e utlwa ntate ke mametsane ke ntlha re ka mo eleletsa rona a ga morena wa Thabang jwang mpa ha masepala ha ke bone ka ke bothata teng hobane jwale o se bile ho kgutlwa teng ntho e kotsi hana jwale batho ba re amehang ka mono ho bana ba ilebe re ba gago fela monana jwang ene diketo tse ding ha re di etsa ha ke re dintho di sa tsamaye hantle di tla kenya maoto ke tla fumana ke buile tjenana kgathe ke di etse batho ba bang bana ka nna ba ba le maikutlo wa e utlwa nna ne ke re morena taelo a bontshe ke tsebisitse batho ba go ba se ka ba kena ke nana le batho mme ba ene ba ha ba kena ke nane le bona ke na le lebaka ba goma ba ile Thausi taba tsena di diuwe Thausi rona re le sile ba ile ba bitswa pele ba kena mane ba qeta komiti ena ya bona eno ba tswa ha di hlongo go ile moshanyana ka o teng mo e mo wa shanyana ba ka o teng komiti eno ba kireke jwale dintho tsena ha ntse utlwa ona ntse di seta jwang ka nnete mo ga benta taelo mo ga benta te mo bolello file taelo ya go re emise ba se ka ba ga kena mme re phutile matsogo jwale o tlo utlwa ona ena o tla re fela jwale sentse re teratelwa ka e be lengolo le le kgutshwanyane jwang yam ha setšhaba se se lla e le sone se tlameile se lle yena jwale ka se teng jwale ebile ga kata mona re sa felela re bangata gagolo gobaneng batho bana ba mona ba dileng ba banyane ga o kata go kesentketolo ba neteatso e tlo ba ntho thata gagolo ena jalo ba re se re le tjena o tla ba ngola lengolo a buela setšhaba sa gae kao fela gobaneng ga kata e bue e ntse le gore na le mehatong e ne ntse e tswa e ditšhelete tse bona re se re dinoletse dintsi na e be re thule ka go fela na batho ba ileng ba ditšhelete patala 17,000 patala 10,000 patala bokane na re di fumane ka go fela taba tsa mofuta o gobane jale ga re yo ba bangwe ga ba yo monana jwale ga re tsena ba fumaneng mangolo a na ditšhelete tsotlhe ba patale ba bakae ka kgola mme wa ka ke mpe ke le thusang ntho o bebe ke tlile go morena le qobe na bontsha gore ke kae ka ba nna ngola lengolo le jwalo empa jale puso ya khutlile morago ya pele mme a e maqeto e sentswe ke morena wa sehlooho go tlametse go lle setšhaba go morena wa sehlooho ga o sa lua go nna qeto e ntswe ke ya ka godimo ona mme o tlametse go bue go ene gona lengwe le tlaletse fela ko o bontsha gore batho ba na ke nna ba bomeletseng mamela sello sa bona morena e seng nna ke ngole ke lla ke le morena ke re ke lla ka taba itseng
tlametse etswe ke setšhaba e bontsha gore ge le setšhaba sa ga monyane kae re lla ka taba itseng ke le morena ebe rona ka bontsha go kopa o mele selo sa setšhaba sa rona ke tsela e tlametse e sebediswe ka teng puso ya go ke le morago e ke ya ba ofisi ena ka gentse qeto ebe ofisi ka tlase go yona e tla batla go thesela ka go etsa taba ya go llela qetong yaka empa setšhaba sona se ka kgona go tla go nna ga lokisa taba e ba qetong jole le gona tjena setšhaba se ntse ke lekiseditse kwano go tlo se eletsa le go se ruta gore ntsamaiso e tsamaya jwang ba se fumane go nenneng ba iphositse ka bo bona ba qetelela ba batla go ya ka makotleng poso ko bona go ya makotleng lo qosa mang ha le ya makotleng lo qosa mang wa re tlametse le bua le morena setlo pele morena setlo le kopanya pele kereke qetelo ga go ya ka makotleng go tseba ntle go motho di buang le molato ke a sena molato ke go motho mong taba ena ka na fumana ga e tlhoke le makgotla ke hloka puisano tse dingwe le go tlele morago gape wane jole mona go thoentswe go thwe ke setšhaba sa na tumelano tsa bona le kereke di file e sa le ntse ke tsamaya ka mono setšhaba se dumelelang le kereke goba ntho e ne e etsagala e re le ga ithuta yona ke gore go ne batho ba patale ditšhelete go latla dikweniša le thuma ka go tsona empa jole ga ona motho a le mongwe a ka dumelela taba eno gore ba fela ba kene mme e ne ntse le tumelelano e le gore ke dumela gantle gore kereke e ne ke tletse ka yona e ratšhe ehlile wena o kene haka mme o tla patala bokae go tloa mo ke kgona tšhelete ne di bua mo go na le tšhelete tse ne di bua mo ntse mo tlhola go ke kgona tšhelete ya teng ga ke e kopanya le pele ke ya qetela ka ofela ke kgona e feta 400,000 le tšhelete e ba tshwanetse o e patala ka ofela jwale ga ke re ke a e sheba tšhelete eno ke be ke botsa ke le ka botsa taba eno gona ebe e fela tšhelete e tlo tekatela na go ka tekatelwa ka tšhelete tua kana ka go latela go bele ke re ke atlametsa profit a se mokgatlo o tlametse o etse profit ka tsela efe ka polefe mme ebile ga go so etsa profit ka tsela e ke go tlo etsiwa jwang goba nna ile ka bua le setšhaba ke gopola batho ba na le teng batla go gopola ke botse kere e se ka tšhelete ena e le tlo e patala ke be patalelwa ofising yona e ya mo ebe jale gona ga tswa re lo reka ntho ngwe le ngwe go tratelo moo tšhelete e salang ga e ba e le teng go bona gona e ka gotlela jwang setšhabeng goba jale ga e se e tla kerekeng go sotho ke 400,000 e tlang kerekeng ga re nke fela motlhome ka nnang go tla tratelo ka 50,000 350,000 e tlo e tsala jwang ka e se le profit e ntsweng ke kereke mme kereke sebaka sena ga ya se reka o dithutong ba ka e se fuwe ke morena ke a kgola nna taba tsena ke lekile go fumana dinatelo pela ka gore e ntse le teng letsatsing lena go tshegetsa setšhaba sena kapo go mamela taba tsena le gore ebe o ntse a nthuse ka taba tse di gore se sa di tsebe ke ke batla teng le pela ka tsatsing lena go bontsha gore ka nnete taba tsena o ntse a mpha tsona gantle go batla go kena dikaletse modima gae ke a leboga ke a tšale bana ka nnete ka tlhaetse tsena o re fileng yona e sa le boedi le pusello la botswa ga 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 go mme tla be re le se ga bona ke o di tsantle go gore bona ba le wena o etsa ntho ke khabaring letter ka se ile shara ga se ka ga bona re tla ka tsa taba tse dingwe ka le ba di se o ma di ka rona le lethonne ka tlhompo ke le banda le ha ke tlile le se ka di ke ba tsela go tloga go taba tse ne di ka letse di ba di ka ya mme ga e be taba tse di ka letse di ba di ka ga gona mo ke le ka bona tokomane ya lereto lereto ga ena tokomane e netefatsa jwang gore setšhaba se kene ka gara setsha sa bona ba sena tokomane yeo ya mobu morang ona ga re bua ka mobu re bua ka tokomane mapotiele ga ebe ke gopola gantle o nago o supisitswe ke le tjena ke le motho nka supisa motho ka ba ga lo fitlha mane gone mane go na le nako ne ke na e le nna e le ntate Tshidiso e le ntate Thobela e le ntate Shedidi e le baruti ba ka kerekeng ya rona ke ne ke bontsha go na le tokomane ya gale e bontshitseng gore moruti wa pele o la khutlisetsa mobu go borena mme ha e bo khutlisetse mobu go borena ha gona moruti a tla fihla a etsolle sele sa itswa ke motho ka pele go bona mme pampire e jwalo e teng tokomane e jwalo e teng taba ena nna le kere le ha e le mona le batla go khutlela morago go morena Kgwabane ke batla go le jwetsa fela gore morena Kgwabane o entse qeto bosikong ba lona o mametse tlhakore le le leng mme ha mametse tlhakore le le leng lona go ya go yena ha le khutlela morago le lo bua le lereto le lo bua ka eng a sena tokomane le ditokomane taba ena e bobebe bomme le bontate taba ena e hloka makgotla a boahlodi Masego City Council e re ha rena
dintho tsa lereto lereto hore etse ditokomane tshwanetse tla ofising e mme ofisi ena ke etsetsa lereto ditokomane e ntse ena le sello le batho ba bang a ke re bang kutlo gona ke re so jwale ntho re tshwanetse ho etsa gona jwale lona go ikopanya hoba le se le tsekisano a se ya ofisi tsa tlhopho ha so tho ke tsekisano go ba le ho bolela go tla ba le e mong a se a hlola ka ho loka le ga tlo twa khale ha ina tokomane ke tseba hantle ona le boruti ana tshile sephathe mona e ke le ka qabana le yena kana go eng a mpontsha hore ke tlose toti ya ka ya setšhaba kaofela ka gara jarete ya lereto ya ba ke a molele ke go tloa ha eno kwana ha o tsebe kwadimo wa fihla o beuwe jwale wena ha o qeta ho bewa o re tšhaba sa yeso ke toti ha o sa tlhotse o e bona taba e ka reng eng so hona mele morao tjena ba se ba batlile mapoti nako ya pele ha re ne re ya LAA e ne bontsha lereto e sena letho le bontsha hona e qala kae fella kae hona le ba se batla ho hapella le batho ba ne ba hodima thaba ba re ke ka rata re tla lereto bo mme le bontle ke kopa le ikeletse le batla agente le gotla lereto e tsebe hore e beya ditokomane tsa teng fatshe ho ba le qetellong ke bua nnete le tlo fumana le sena mo le tswang le teng le sena mo le kenang le teng le tlo qetelletse ditopo tsa lona di fokwa hodima malapa a batho mme ha ya tshwanela ho ba jwalo lona le tshwanetse ho ema ka maoto morena talo sa sebeditse tabeng ke sebeditse tabeng e se sebeditse ke ofisi e ka hodimo ho ya rona mme ha e se sebeditse ke ofisi e ka hodimo ho ya rona ha ina tokelo hore kgutlele morao e na le tokelo hore ye pele mme ha ya pele morena Kgobane ha le ahlolela o ahloletse lereto jwale hona jwale le ya ho yena le lo reng hobane kahlolo ya hae e supile lereto ntho le tshwanetse ho etsa fela go re le batle hore na MCC lereto ena leng ha ena letho LAA lereto ena leng ha ena letho jwale lona ka ditokomane tsa lona le fetele le kgotleng la boahlodi le ahlolelwe ke a leboha le bula haholo e lo go tla ga ona monana go ntse ro bo me le bontate ke bule ya mahlo ka sa nka ditaba fela ka bo go ke ditaba mo dingwe ha ke ke mang mo ditseng tsa ba ji ke tla ha e batla re nkana ka le thono lona ba ka mang se sentse le bona bodutu bo tlang be ke re ka ga bona ka mang mme taba yo bo eletsi bona nna ke utlwa bone paese ke ho rona hore ntwa ena re tla ya thola ha fela re le mmoho ka mola ka hona ka ntle nna ke utlwa mme fumane ke le buile haholo nna ka boditsi bona ya kgola engwe ke tla ya tlhakisa ya kgola ntate kgolelo tsela ka taba ya hore e moletlo se tsamaya hantle mme ka nna ba ke nnete moletlo se tsamaya hantle ba di ile ho fumana ba bang ba batho empa jwale e nngwe ke ena ha ke di tshwantse ho ke tsa lona motho mo le mong a bona go ile ka sasa ka bole hona le ntho e tsahala ke re ile tse di tswele hae hona batho ba le ba letsetsa fono ya ke ne sa thole tsatsing le motho ka la terate e le go ba ne bontsha hantle go bele ke a tšha mona mo ke teng e le mo ke reng go wena molaetsa o tsamaya hantle kapa o tsamaye hantle taba e se go ama ka boena o tlametse le go ka itlisa o le mongwana ke tla ema e le mong gobane gona tjena ga re tlo emela gore re tla etsa pitso kapa re bitse molaetsa hantle ka taba e sentse le gore ke emergency e tlametse o sebetse go batho ba teng gona o mong kapa le babedi re tlametse re sebetse e le mona mo ke reng molaetsa go tsamaye hantle ke tla e lokisa taba ena go melaetsa e tsamaye hantle but o na ehlile wa taba ena o no ga wa tsamaya hantle ka baka la gore ke emergency ke tshwanyetso ne se re tlametse gore bonyane batho ba teng gaufinyana ba ka kgona go tlo dula ge etse lengolo le go batla dithuso ka tsela tsotlhe tse ka fumaneyang empa jale nna ntse ke tshwa ke re ke le tswa mofumagadi ga ke ganye ebile ke a e leboela ke keletso e ntle gagolo e lefatlholotseng kapo le nna ntse nthusitse go kae kang empa jale ke yane ya thaba bosigo ke ntse ke ikopa le etse lengolo le bontshang galla ka qeto e nkile morena goba qeto ena o nkileng o nkile o le lebang le tlhakore la loreng ne re le siko gore a be a o ya tshware pampiri e jalo a tsebe gore la re ile ka gotla fela re le ga moetsa toka ya go bele re bontshitse gore ka nnete ga ga kgotsofala goba le nna ke batlo go qetellong o sana ka se le kgotsofatse ke o sonkisitse pele o sa kampontsha gore a tsang go gatlile toro mo morena wa ka ampa bontsho phoso ya hae mme ya ka fetela ha le fetela pele le be le tseba hantle ka nnete teng go mmontshitse mme go bontshitse go qeto ya hae ke ya mofelelo pele re tswella pele goba qetellong ya maketello teng le ngolo la ke tla lefa dikhupi tsa teng motlhale le le dikopantse la tsamaya empa jale gona tjena ke utlwile morena se la bona bua re e se ka re ka etse
ra etsa jwang ga mo fa ga phana ka khopitse copy ena ga ke tlo fa ga se a o ne le ya go ngolletswe nna mme nna mo sebetsi wa go tsebisa go na le taba e tsene e tla etsa e ne se taba ya go o bo e file empa mohlang o e hloka go ka hloka go isa go ya anyway office ena ya file o tla dilo e fumana ntse le teng la ga batho e be ke di siko le fatshe mo yona ta dilo le teng ka mo ka le hlolo le ngwe ka mongolo ha ya bua ke dilo e faetswe hantle ba le teng ha se go fa taba tsene go laelwa nna ka nnete tla be se le taba e se le ka hodimo go lona le setšhaba gona jena go laelwa nna ke morena wa ka gore e tsa tje go laelwa nna mme ya ke tlo go fa taba e jalo ke re o e faele go ne o laelwa nna ke mosebetsi wa ka go faela taba e jalo e seng wa gago le motho empa ga o ne o laelwa wena o thome morena qeto ke ena kgatlhano le ntate Ndaba mohlala eno ke tla e fana le Ndaba ke ya gae ke tla ba le aga o tla ba le ena e hlile ne ama nna e ngoletswe nna o ngoletswe lo ke to ngoletswe le seponisa sa kwadi mme mangolo ano ha jalo la o ka kwadi mane ke ya fa ngolo le nna teng lo ke to ke ya fa le ngolo le nna ha ke to fa le ngolo le ke mona o itseng le tle ke le ba le ngolo le ka hlwe tsena ke o balolwang o etsebe go tsena ke le re tsebo bona le fumana thuso wa ka potharollo e hlajwa ke a gona ntho re ditseng kwano ebile se nna le ditseng ha ka lo tsatsingina ke batho ba le teng mao ba le ba kopa ke go kopanang ha ke a gola le sela o tlile ka go thwe nna le ditse ha ke a le ditse nna ke pupuyo go kopa go ba teng morena re tlo kopanang hape ge bona re ka etsa eng hape empa go re mathele mo hape ona pele o se lengolo ha maspa nna la tsile ntho re etetseng go re tla re bua nna e tharollo ke efe re ka etsang jwa e le mona ha o tlo hlakya ba ka mafotleng a ba tu ka go go morena ga bane ha ba fela mafotleng a ba tu le ka go tswa go maspa wa se ke thutile batho ba le ba bontsha wa tswa maspa di me ja mona ntse le teng le mme ntse le teng ba le ba bontsha ka nnete ba fumana hore ha ona tokomane ya loreto ha maspa ha ona tokomane ya loreto LAE ba tswa ba gentse ntse pele mme le boeletsi bona bo ntse bo hlaka kwano bo ntse bo hlaka tabatso la tsena tsa go ne ba batla boeletsi ya bona ba tratelo go fela mona mo re le teng ke a kgona go la botsana ntse re ka mehato e feng hape ntse re nka o latla boeletsi ntse re bo fumana hohle mo ntse go kota teng motho a sa fumana hore e hlile o sa le ka ga mathata o kopa boeletsi hohle mme le hore di ratile ho media ka po se ya le moya ke go bana ntse le engwe ya go batla dikeletso kapa ntse le engwe wa batla tharollo wa ke dumela hantle batho na ba lwa ile fa bontsha ke se ke bela bala batla go nka ka pelo go ha le be bonolo ka tsela yohle ka la gona go gona o tatratelo o ska o thuto o tswa sefofane mo khomong ga hao ha ona taba fela qetellong ya maqetello nnete yona e tla hlaya ke dumela hantle ona di o dimutsa le gona tabeng ena e o hlentse etsagala gona e bohloko ka poe monate fela o ntsana le go o ntsa re bona mme mona le phoso e tla mo tla go ketela di modimo ya tse o tlo ga hlolela ka toka ke a le bo ke le ba mona go me bontate ka gola e mo le mo tlati mo re bana a sa a ditse para e se go bana me go hopotso hore maoba nkana ba batho ba fana la ke ba fokola a tsile na fa le mathangwana bana ke ba le thamega le bana thabo empa go na se motho ba mo ileng teng go se tsela tshantse o ntsa ka gona ke kopa hore ditaba ke tsena tse pedi tse di fele beng ba bona mo ke go tsamaya ka tsomana kana le tharollo go bane batho ba tshantse gona ha se bona kana tsena batho ba tshantse gona ga tsamaya go tsamana kana tharollo gona ida ke tsa lengolo le re fanang ka information mano a tsebe se utlwe hlakola e re ya pe e bele a mang a mapadi a gona gore ke dile methati ena ke mo kgona re le mmo so ke tla tsamana ke dimelana hantle ne ga tsena pele ke rata bana ha ga hale morena wa setlhogo a ka inyatsa jalo phagella ge le setšhaba ge re o a tlholetse loreto fela gona ge le setšhaba ga ga fulela na e be re tlo e etsa jwang ga fa ka re ge ye meganyane
a tlotla a bua le rona mmogo le moruti wa le mo utlwile potso ha e tle go nna ke boipotso ba hae le motho le mo utlwile mohlomong o ipotsa bana ana le karabo le yena ile motho jalo ba tla utlwa gona ge re Che ona lo re ya tloha. E mo go fenda. Nna ke ha tabata o se go se se sa ke. Ya go e tla ga jwa ka boemo bo go hlokahalang hana jwale ko go ipopa re ke a nyenya punyane ya mofumane huwe magotleng ke itukisetse go ya magotleng ka diagente ntena khale ha e kale hana jwale ke khale re potapokana le ntena ka loreto ka mona e ba go ba bang ba se bile ba tsamai ba ba ke go le ka nna ba ba hlano ka pele ho yenwa ya teng hana jwale gobane ke gopola pelenyana ha e kala mona ebile sa le mememe ke tsela ke gopolane ba tsebang ka loreto ka mona ba tseba go tshwantsho sena se ka pele ga baruti mo se ne se beiwe manodimo mo ne re ke masabeng le thabeng sena se ba se theotseng ba tlatla se beya mona e ne le ba ntho tseno a hleka dintho tsae a di kenya ka ga jarete ya hae jarete ya hae e tsamaya mona loreto morenatelo re tlameya go bontshe e tsamaya mona godima lebala le go e be o ile ba le mabitla ka mono ke ka baka la morena Tshabadira a ileng a phunyetswa ka mono gore e kua ka mokeresete wa mono a bolokwe haufi fela a le ka jareteng ya entate thao se o nna ka nete a ke kgothatse ge ke be ga qeta ntho ena ke ne ke kopa ka nnete bue makgotleng bane ke le je ha ona mo ke tswang le teng ke ne ke tlo dula ke emetse gore bue go motho ya nene a ntsa a dumellane le lore to santse a bontshitse tlhakoro la hae gore na o sebetsa le batho ba feng jale hona je re tlo ema nako e ka go hona je ka ke dutse ka tronkong ha ona mo ke tswang ka nnete ke utlwa ke tlhoka tharollo nna ka teng ka le bone go palla batho ba ka ga jarete o ba kwalla o ba sitisa go tswa e ka go sontse ba dielletse matwano ba ka ha e mopedi mo tsetse batho ba na le mesebetsi ya bona a ba tlo ya mesebetsing bana ba tlo ya sekolong go tlo katella go etsa etse ba go tla tetse yo lo mo tsetse ke ga hao o tla buga wena o ba kana go ha ona lo bula go tlo etsa lwana ka batho ba ba ka mo yang le wantate ke a gola re itse ya lokisa ga se ke be ka dumela gore ditsela tsa gona di ferekane ke utlwa e ka nna go ngolla ntate Kgwabane e ntse e le mokgwa wa gore re be le setshireletso jalo ka ha e le ampogele e kareng ga taba di re hlotse molatwading ya ba re tshabela thaba bosigo e tle se ka re go sasa a ba re lona le la nkuka ke seletso le hore go sane a tla se ka ba re le la kgolwa jwang la dumela jwang hore ke nna ya nehelaneng hore mosebetsi o ka moo o phethele e tle re le ha re ema ka pele ho le gotla re be re ema ka se re tsebang hantle hore ha o thwitse le na le bonnete ba hore ke ntate Kgwabane ya ntseng seo e re e ka phatla se phahameng e bile re ntse re tla kopa go bonyane a tlampa a re etsetse ka pele hobane jwale ka mana ha o sa kubialla go so hlile go tuka ke a le ke ne ke re hle barati wa ba a ke ka se se tla tsama go mo kana hapo a ke re la tse ke ne ke re ba ke nna pona le mogana telo ha le tselo ngono le lefisitsang bona a ke re tshware mapaki ka hohle a ke re tshware mapaki ka hohle mogana Kgwabane mogana telo o re ngolletse leng o re balletse lengolo le tswang ofising ya hao ana mogana o no so re bisitse ho betsa qeto re le babedi a ke jele le tla di thuto gona qeto ya hae o re ihlile ke yona re reto e sebetse ka yona ka pa jwa
a ke hobane hona le ha ka motlola odimo e se ka mogana telo na nthanza le fa yona go se jwang a ke mme ha bontsha go fela a ke fitisa batho ba ka ke ba sello ka qeto ya hao morena wa ka ke kopa ba mamele a ke le lo itlhalosa lona morena ha e sale rona ge ntse re matha le lereto batho ha re so dule fatshe wa ba le qeto ya lereto le qeto ya rona ho no ha ka ye fela wa thwe wena o le morena o no re lereto ha re ka ga ithusa go iteratele fela o no hana le taba ya tšhelete le reto ene e batla o no re iteratele fela lereto a ke mme lereto le yona e ke ya re komiti ya bona ya kereke e be yona e lo supisa batho bano sebaka sa lereto ba se tsebella kae ge gopola ona lereto e faneleng ha re le tjena kaofela re ne re soka re ba teng mme tokomane re nang le yona e a bontsha gore moruti e mogolo wa lereto o la kgutlisetsa mobu o itseng go morena wa Qwadi le Phomolong hona le ya ke le fa monyetla fela go bontsha gona pampiri re e re le matlo a masweu ke ya morena wa sebaka Qwadi le Phomolong empa e le bodiseng ba lereto fela a ke wa nkutlo gona kere so ha e be le matlo a na pela lereto ha kalo ai ka ke a morena sekobe la matsoso empa le bodiseng ba ke re ke a lereto fela o ba sa utlwa hona ho tloa mane na o bolela jwang ho ba le pampiri ne ya hlalosa hore moruti o khutlisitse mono a re ke re ke a lereto e tsietsing o khutlisa hore morena wa Qwadi le Phomolong a fane ka ditsha tsa hore ho dule maponesa le masole le matitjhere molemong wa o lebela sekereke jwale haeba hona le ke mpa fela ka bomadimabe morena telo a sa tla le yona ha o no e bala o no tla utlwa hantle hore lereto e ntsetse ka ntho e seng ya yona mme ha e ne e tla re tlo tla re dula fatshe re shebisana tokomane eno lereto ene tla tshwana gore moruti wa teng a hule matso a hae a jwetse komiti ya hae gore se ka nsebedisang hampe so nna qeto ya ka kapa keletso ya ka ntate wa ka morena wa ka ntse le teng tjena ko gore morena a ngole lengolo le fetelang thawosibo jwale re tla re tlo dula fatshe ka tsatsi le leng ha re file letsatsi le tlo bala taba eno kaofela yona le be le yona le tsebe ka dikelellong tsa lona go na le batho ba bane ba re wa hlangenwa ke tokomane tsa ke tsa tsona empa ha le sheba le tlo fumana go ya gale jwale le dule fatshe le bale ha le dula fatshe le bala le tlo tseba go le be le sedi gona le re tlo le kala ka le fella ka mono wa ntse ba bua teng ka nnete a se re ke a lebo teng go tse le mabutu a di-office tsa rona empa jwale le nne tshwanetse go keteletse go phetlile gobane go sola le ditaba tse se di le ka nqane a sibona le bontate ante ka ba mona se ka le se di bona re bontle ante ntenyewe ke nyewe ka bopaki o tse ka kana ka khotla sena mama ke ga a le ka le nna taba ena e se ke nka a ke nako ha re se mo bo se nna ba se ra ikapa ra itshilele e le go hore ha re ya pele ke be re ya pele le ngolo ke le se sentse le ta teng e re fana taba e teng ba le motho ke mata ke engwe a di taba tse fa nna ke le tsa ha re ngole le ngolo e thaba se ke tanga ka mo ha ona ntho e sa etsweleng tabe eno e tsetsa ka mono bonne e tlaetswe ka magotla ba santse ba kene ka mono e tlaetswe ka magotla ka mono ba tla tla ka magotla because ha ka ba ga ke tlo tlameretse di court order ka mo se tla tlamme ke emise batho ba nne ke tšhelete tabe ke boikopa ke tabeng ha re nke mothapi wa pele ke etse lengolo e re o tla nke respond from there ke boletse ba ka bo ke tlatsang gona emba bona ba re eletsa go tswa because ge mona ge lla go bo mme ke bana ba ntse ba re mametse ha e ba mametse ba lla le go ha ke renkeng seo ba re iletsang ka sona molemong wa go ba sireletsa se tlo bona go itshireletsa mme nako ntse tsamaya ke tsena re ntse tsoto go etswe lengolo ke be re kgethe batho ba tla thaba bsuka manta ka boeletsi ba morena ba isa taba tseo ba taba tsela ke tsa rona morena wa di apolo sa rona o sa tseke mokoro o se dikwetsi o se dikwetsi ngolo ha le etswa go etswa lengolo manta le a tsamaya e ro hana tsena bo mme le bona ke batla ba taba e ke tla ke tlwelle go itshabela se re ke ne ka ga ena taba ka mo kgwatsela se ka pa
ngata ke kopa se hlotse eno ka dije re sebetsa ntho e ramang hana jwang butle mme nka tlameha hore a fane hona mongodi wa hae o teng ka manata re kopa ka dingobetse ntate re tsele ngwana jwa ka maoba fela ntate o la pufe mantate re le komele ntate hobane o sa sa ke dimela o jutse ofising ya hae empa o bontsha hore tla go nna ka tla bua ka yona ona go tsela ba ka tla diketo tsotlhe tse di fitlhetseng ya le tsona gona go se tswa mme ke dumela gape gore pitsong e botlha go kopana gape o tla batiwa ke lona le patient sa mo go ke le o ntse ntse letsa ke tla letsa lengolo le eno ntate re re bona itikela ba batho botlhe ba teng ka gore le ga etsa maoba itikileng ebe bona re letsa khabara ke tsheta go pa mogana se tloga le mamela ga fela wa e ngwe ntse le etsa mogana se tloga ntse le go ha bopaki ba lona batlang le ka go tla e tle ga le botso gona itse ga ke tla tswa keto e tina le ka la kopana le mogena wa lona wa setloga gape mme botse ba go ga ba ga le ga ya kopana le ena mme go la ba tsi a le bona ke a le ka re sona no mme ya bohlokwa tjena ke tla thusa hore re tle re neteng tsamaiso re bona thusang ho kena ka khotla se a se patala ha o le ka mona ka khotla se patale tshwanetse bo o hlakile hantle ho le ka mona ba re mona ke thusang tabena ke ena ke mangolo ana ke bopaki bo tlo sebetsa mme mangolo ana ha ya mona a tla bana le batho ba o lona tla be le ba kopile bona ebe maotlwa lona tsebetsa lona ba tla ka dikarabo ka ntho ngwe le ngwe ba ntse ba sebetsa le bona mohlala re ntse le ngolo maoba le ya ka mane ke ne re ntse le ngolo le ne le ya ka city council empa se ke le ka mona ka go tseba gore ditaba tsena di felle mo ke kopana mogana ka mona ka mokopa gore lengolo le ke ngolla le mo councilara because o cha tshora mobu a tla ska a retswa ha ga ditabeng ka gona o la ntimela ke tsengwe le jwang ke fetse ka letsa ka tumelo ya hae ka lesia ofising ya mokhanselara ma ke ena go bontsha taba tseo tsa go e hle dikgolo o gutla mo kana gona khentse re le teng ka morago a botse potso gona mokhanselara o kae wa tseba wale ke ena wa araba mokhanselara mona o re lengolo le jwalo le re le ntse o ntsa le bara o le badi e lo re ntse re nka methati ene pa ise ke ena wa gutla o tla ka ma buswang teng le o tlo tla bua le mogana wa hae gona taba ha ise e le kale kale ho etsuwang ka setšhaba e lo re tabe ha ka tlamela re hale fela ke ne re ipha bopaki le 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 yongwana ke ntse because le ntse e ntse le hore re ntse tjena ga fumana karabo ena ga etsa tjena ga fumana ka di swarileng ka to the court of laws a utlwisisa ke a le e lo re ke tlebe le mamello bonnela ba ka di bontate taba e se re ne ka ga yona ha se re le tjena ke le ka ofela ka hona ke kopa re itse lengolo leo jolo ka maoba fela e lo hore ba bana ka ona sentse e utlile o pa no lo go o la tengwana ke ke tata ba sena e lo hore ha ke nna hlogo ke nna e ya e hlogo ke nna e ya ka gona ke kopa hore me mathembeka ke na ka mane ne o tata iswe bona lengolo le ngolo jwang ka mane hona le tlheka ka mane ka tata isa ke lenya ke tso itekena tse bona ke kopa ska kwa la taba ya nne mme wena ha ba ha le ka la ngolo ngolo hona ba le ya ka mogena ha la ga le mangolo
Re ngola ofisi ya moralo wa setjhaba. Le setjhaba le ngola le ofisi ya moralo wa setjhaba. A ke go hana le le ko mongolla. Ha sa la ga le pheta le ngolo le leng hape. Ha sa la ga le pheta le ngolo le leng hape. A ke ka moralo mangolo a magago le lebele re morena ha ga araba. A ke e se lengolo la pele fela ha sa arabe e be se le re ha le araba. Lengolo la bobedi hape le tlo lengola a le arabe a ska le araba la boraro mohlomong a ka le araba. A ke so re tshwanetse ba le ha eba re bua ka ofisi ya e busa morena wa sebaka. A ke re tshwanetse go tlhompho e lebe teng. A ke ha eba ke itse ka Sesotho thu morena ha fose. Jwale re tlo batla hore morena a kene pakeng tsa kahlola sa yentsi le lona le kereke. A ke yena tlo le fa hore ka tsa tsile teng ke le teng. Ha nke ke bone ka o sheba mangolo a batho fela ha ga. Mme ka ikopa go be matshwafo. Ke a leboha. Jwale ke a kgola gape ke araba ntho eno ya mme e go tlametseng mo rute go se arabe ke karabo ka boyona. Ee ka ha ke thotse fela go bolelwa ke a o araba e tlile ke karabo ntho e gore a feile fela ga ka nnete re qeteletse mo tse mangolo a mago sa tholeng ke karabo ntho e ya o ska tshoa go Monatelo ntate ka dumela tshegetso ka kana monna ka tata iswa wona moye motle wa Africa Radio wona moye motle wa Africa Radio Television ke ntse ke le qwading mona taba e kgolo e teng mona qwading ke taba ya hore mission wa Loreto o teratella kapa o kwalletse ba bang ba baahi ka hare ho ne bile ba re ba ntshe ditjhelete tsa ho latela hore na ba kene ka maoto a makae kapa ka boholo bo bokae ka hara setsha sa kereke ke yona taba e re beile mona gona ba mo Africa Radio Television e re hlileng re tlo tla re utlwa hantle hore na se hlileng se etsahala nna ke sefe jwale morena taelo le morena Mmataelo ba buile ntho e kgolo haholo ya hore moruti wa kereke ya Loreto o kile a ngola lengolo le teng ha ke so le bone o kile a ngola lengolo le teng le reng kereke e khutlisetsa mobu o morena ya ba ore Loreto e tseka setsha seo e seng sa so jero go na ba go ba ntseng ba tla ka mogala ngolo leno na ba tseba ka lengolo leno empa re tla utlwa mohlomong ka tla tamela le ba kereke komiti ya kereke ya mission ke go utlwe taba tsena tsa bona jelo na jwale jena ho santsana go ngolwa lengolo le ka lona le iswa ho morena wa Sehloho e le morena wa Thaba Bosiu morena Kgwabane Theko batho bana ba ba qadile mona ba le 10 ka hodimo 50 empa hona jwale jena ba se ba le 10 le motso le mo ai ba ntse ba ngola lengolo na ba le jena ke le shebile ke lona bana le teng le maikutlo a lona ntse le a ntsha ke a bone kapa ntse ke a bona maka e ka re ke bone ona moye motle nke ke tlo sheba nke ke tlo tla kutlwa maikutlo a ba bang ba teng kwa wa tsama ne ke pele o tsamaya ke utlwa maikutlo a hao mo gona ditaba tse tsa Mofumadi Mmataelo le Morena Taelo tseo ba le fileng tsona go re taba tse le kopantseng mo o utlwa ka dirile ya ka betse di tlile ka thaollo e felletseng tate haeba
re dutse setsheng seo e hlileng se sa kereke hore hobane ke re ba hlalositse le matelo le matlo a masweu ano fela sa kereke ka tse ding tsa kgutlisetswa boreneng tse neng tse di fuwe borena bitso borena ne ntse di ane ka sebaka di sa patadisa le jwale a se kutlwa ke kgotsofetse hobane batho bana ha bana ditokomane ha bana letho empa ba dumellane ha ke tsebe jwang le morena wa sehloho hore a utlwisise hore batho ba sa tshwarang le gore hapile ha bona ke utlwa ho thwe re ikgapetse ho thwe di ikgapetse lengolong le ntshwarang e le go taba tsena tse buweng mona tsatsing lena utlwa ka re di na le tharollo ka hare ke o lebohile haholo ke a leboha ke taba eno e ntse e etsahala mona ke batla hore ka mola ka ga gona ka phoso nna ke bona ke se ke sa bone bongata bane ba rona ke batla ho botsa mme wa ka hona ditaba tse buweng mo taba tsa morena taelo taba tsa mofumadi mmataelo o ka reng ka tsona gore ka karetswa ditaba tse buweng mo ditaba tsena tsa morena taelo le mofumadi mmataelo wa tseba ra tlo sebetsa ka tsona go tloa gone tjena ge bangata le mashoto ha qeta ha le bakana re a fokola ga bangata haholo fela ke re tlo sebetsa ka tsona go tloa gona tjena a ke sa tlabe ntse re itshetlehile ka bona hobane ke be ga etsa qeto tsa rona fela re le setšhaba ntle go morena ga ana lela tabe eno ya gore re etse lengolo le yang Thababosing felele ntho e utlwisang botlhoko kore ka mane ntse tswela pele ntse tratela le gona tjena go ntse tswela pele tabe eno ehlile e re beya tsietsing lete mashoto a gore na ga e ka batho ba Thababosing ntho e ntse e tsala ke morena wa sehloho gona se ke le e be ntate manyane ke mang nthuseng bomme ke morena a go ngwang ke mang a tlwang ofising ya Thababosing batlang ka mo ntate Mohalenyane ke batho ba tsamayang le bone morena Mohalenyane ke yena a go ngwang a ke go tlisa ditaba mo nna e nngwe ntse mphakgwago ke a gore e ka nna ba morena wa sehloho ha di tsebe taba tsena bane mangolo wa ngollwa na e be ehlileng ditaba tsa rona di fihla ho yena jalo belaela go etsala ba mpakeng tsa morena wa sehloho le morena Mohalenyane ba re batla tjhelete re tswe tšhelete ka nako nna ka mono ke rekile ke bele ke tlo reka sesa se seng hape empa tšhelete o thwe e batluwa ke mmishong ke mokgona re reng ba ema le kereke gona ba re lahlile hlile ba ema le kereke ba re tswile ba ema le kereke bona Mohalenyane go kwa o sebetsa ofising ya morena wa sehloho a ke re bomme morena Mohalenyane o sebetsa ofising ya morena le go kena a tsebang ditaba tsa ka mo morena Mohalenyane ke nnete taba eno bane go tlo ntse re kopana o ba teng nna ke se bone morena wa sehloho ba teng ga ke so mo bone re ba le morena Mohalenyane nakona kaofela le batho ba tsamayang le bona le lekgotlana la kereke ntate Mashoto ke a leboha bomme kapa lona le tshwara thipa ka bagaleng bo ntate ba sa o ke tlo bua bontate ba taba bontate a le ipatile tšhelete sa batlo nshebale ka mahlo di sa ba di kabela empa re tlile go setšhaba ka go lona a latagatelelwa o teng le thathamong leo o soto gateleletse ka gare fela he ga go utlwa magana taelo go fumadi mmataelo ba tlhaisitse ditaba tsa bona golo ba buile ka tokomane yeo ba reng moruti wa kereke ya Loreto o e ngotse a e fa morena gore mobu o khutlela o morena o utlwa ka taba yeo ga e tlo le namolela kapa ga e re letho go lona
kore le utlwa ka morena taelo o emele lona office ya morena taelo e emele lona ee ntate e le gore taba tsena tsa boeletsi la di etsa ee fela jale go tekatelelo go bolela gore tlo kena le tsone kae ee ka koloi kapa ka maoto oho ee ntate le lebeletse go mangolo a lengolo le le sentse le le etsa ona jwale tse morena wa sekgowa le a ka beka mogana go e kae gobane le sentse le letsitsi gone ba ee ntate o se le nako jwang ee empa ona jwale tsena e kare o e fihlile qetellong ya yona ke nnete kona le tla ya makgotleng jwalo empa ke utlwa ka ke qetellong mona ee ntate ka nnete ke a leboa ntate ge re o tle go utlwa gona go tla etsagala ba a rete ga leboa le hole lengolo le morena taelo a e seng go le bona a di batla ho ipalla fela ha ke tlo le kenya marangrang a ke tla nka lebala fela nka belela marangrang a nako a karolo eno fela e wena o buileng ka yona hello a karolo e nka buang ka yona ke e wena o buileng ka yona eno ya gore lengolo le ngotse le khutlisetso mo bo khutlisetso go magae o ska bua ka yona o batla o e bane o bue ntho o e boneng ee ke bone le mo go bopa o kopanya le bona o kopanya le ke ya la ka teng ka boka kgona go a tsamaya ka go se na bo kgotse mo ka yona le shiti ke no fashion ke kwale ka